Sa vinaka na siga levu edaidai eda na wavoki tiko ena loma ni siti levu oqo o Suva, ena vuku ni noda vakanamata tiko ena vuku ni sotasota levu ni Deans semifinal na siga ni mataka. Dua na taciqu tiko qo, taciqu yadra vinaka, o rawa ni vakamacalataki kemuni ga? Qo Senitiki, cauravou ni Tailevu, Mokani. Tiki, na semifinal ni mataka. Vei rau na timi qo, o Cuvu kei RKS, iko nanuma ena qaqa ni mataka? Lodoni. Lodoni, vica na kai? 12 sega. Vica? 12 sega. Oi, sega sara ga. 12 RKS. Sega o Cuvu. Lakari. RKS. Vica na kai? 30, 10. Marist QVS. O cei iko nanuma ni na qaqa vei rau ya? Marist. Marist. Vica na kai? 24 kei 6. 24. O QVS o Marist. Cei nomu timi? RKS. RKS kei Cuvu. Cei iko nanuma ni na wini? RK. Cuvu, RKS. Cei nomu timi? O Cuvu. Cuvu? Oi, Cuvu. Okay, vica na kai? Kevaka sa wini o Cuvu? 21-5. 21-5. Ia kevaka qai wini o RKS? Wini RKS, qai nodratou qori, au sega ni kila kina dua na ka. O Marist kei QVS. Cei nomu timi? QV. Kei vica na kai? Au sega ni kila kova na. RKS Cuvu. Cei nomu timi? RKS. Vica na kai? 15, 7. Cei nomu timi? Cuvu. O io, noqu timi o RKS. Okay. Mani lesu o Cuvu. Na totogi cava mo na solia vei iko? Iko lewa sara ga. Wow. RKS. Marist vata kei QVS? Marist. QVS. E rua. These two are battling. Me vuki vinaka ga o Cuvu. Baleta na nona sa vakanananu tu mai o RKS. Nona winitaka mai na vica vata na yabaki na Deans qo. Au nuitaka ni na tara tale o RKS na yabaki. Ia mai vei rau o QVS vata kei Marist, cava nomuni nanuma? Dau totaka tu ga na timi mai Tailevu. Qo ena vuku ga ni Deans, ka na vakayacori tiko mai Lawaqa ena siga Vakarauwai. Cava na nomu nanuma me baleta tiko na qito ena vakayacori mai, o cei na timi iko, cava o nanuma me baleta na qito ya? Sega? Oh. Carrot will win. Get him off the field! Cava nomudou nanuma me baleta na qito rua qo? Kila na vei toro RKS na. Mai na Lodoni, mai! Oh, what about that? Send him off! Send the dirty gate off! Get him off the field!